بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign sapit lor النهي عن ترك النار في البيت عند النوم ونحوه, la prohibition, la detestation plito, pou kit enn dife alime dan lakaz kan nou dormi, e tou bann kiksoz ki ena tre a sa, savedir bann kiksoz ki amenn ver danze dan lakaz. Donk, yer nou trouve prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki inn ansegn nou, se ki toultan nou pran prekosion. Avan ki nou plas nou konfians lor Allah, nou pran prekosion lor tou bann zafer, de fason intelizant, nou pran prekosion e nou prevenir ninport ki problem, ninport ki danze ki kapav ena. Donk, azordi, dan hadith ki nou pou lir, ena enn seri de sa bann mezir ki nou ena pou pran la, anmemtan nou aprann bann lezot zafer. Donk, hadith 1656. وعن جابر رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Jabir ibn Abdillah, رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, غطوا الإناء وأوكوا السقاء وأغلقوا الباب وأطفئوا السراج. غطوا الإناء, kouver zot bann resipian, bann bartan, kouma nou dir. Savedir, tou bann resipian ki nou ena dan lakwizinn avek ayer, nou gard delo, nou gard manze, nou gard diri, nou gard bann lezot zafer, bann zafer, mem bann zafer ki pa ankor kwi, ouswa biskwi, ouswa gato, ouswa ninport ki zafer ki nou ena, kouver li. Ninport ki resipian ki nou ena, kouver li. وأوكوا السقاء. السقاء, se kouma li ete dan sa lepok la, lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann goud ki ti pe fer an lapo. Bann goud ouswa bann lezot kalite resipian pou gard delo. Nou ti aprann, ti ena enn sapit lor la, kot kifer gard li dan sa goud la, li regle tanperatir, ainsi de suite. E sa, li pa kouver, normalman, ena, zordi nou ti pou met enn bouson lor la. Sa lepok la, li atase. Zot atas, ena enn lagoul ki inpe mins, zot atas so la. Alor, seki li dir isi, وأوكوا السقاء. Alor, atas sa goud, sa plas, sa zafer, sa resipian ki zot gard delo la, atas li. Dan nou lepok, pena sa. Dan nou lepok, ki ena, ena enn bouson ki ou vise. Sipa ou ena enn boutey, ouswa ou ena enn lespes enn bonbonn, ninport ki zafer ki ena, ena enn zafer ki ou vise, vis li, ferm li. Si li enn zafer ki kouver, kouver li, ferm so kouvertir, pa les li ouver. وأغلقوا الباب, e ferm laport. Prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, konsey li donn nou, li dir nou kan ou al dormi, ferm laport. وأطفئوا السراج, e tegn. Siraj, se lalanp. Ena diferan kalite, hein. Enn ladan, as-siraj, se enn kiksoz dan lekel nou alim enn dife pou ki nou gagn lalimier. Alor, bann oulama dir nou, li kapav enn kiksoz ki nou servi pou gagn lalimier, ouswa enn kiksoz ki nou servi pou gagn sofaz. Kan fer fre, alim enn dife pou gagn saler. Alor, zordi, nou pou aplik li lor heater, ouswa bann lezot kiksoz ki nou servi. Alor, bann oulama, kouma mo'nn explike yer, dir nou ki kan li enn zafer safe, kan inn design li, inn met safety ladan, dan so bann kondision, dan so bann konsiderasion, lerla li pa enn problem. Par exanp, si enn dimoun ena enn ti lalimier ki li bizin les alime, enn lalimier elektrik, enn glob, enn tib ki inn fer pou ki li alim lontan, sa pena risk ki li pou brile, tousala. Alor, pena problem. Me detestasion isi, se pou les bann kiksoz ki, par exanp, enn labouzi, kouma mo dir, ouswa bann lezot kiksoz ki kapav alime, pran dife. Alor, ki bann rezon ena deryer? Kan nou ferm nou bann resipian, kot ena delo, kot ena manze, nou anpes bann bebet rant ladan. Si dan dimoun la so lakaz ena lera, si lera rant ladan, nou kone ki pou arive, li pou amenn dezord. Lera, se enn zafer ki li sarye malpropte, li sarye bakteri, li sarye viris, li sarye maladi. Donk, li pou amenn sa dan ou manze. Lerla, ou pou gagn difikilte avek sa. Si li manz ladan, ouswa si li irinn ladan, lerla, li kapav amenn ver lamor. Nou kone, lera, se enn zafer ki ase danzere. Mem bann lezar, petet dan nou lakaz pena lera, me ena lezar. Sirtou dan pei tropikal, e la lete, Donk, li vinn boukou. E sa osi kapav fer ditor. Lasians montre nou ki dan lezar la, so lasaliv ena bann bakteri, tousala. Ena bann lezot ankor kankrela, ouswa mous kapav vinn ladan, vinn ponn, donk li kapav fer enn problem de sante. Ena fwa fourmi vini, donk lerla li vinn enn gro problem. Dan sa ka la, sa li enn gro challenge, bizin ferm li airtight, e bizin gard dan frizider, bann zafer koumsa, tou sa bann konsiderasion la, kan pe dir غطوا الإناء, nou bizin pran tou sa bann konsiderasion la pou nou protez nou manze, pou nou anpes manze la gate dan ninport ki fason. Nou get li dan enn pwennvi dunyawi la, savedir enn pwennvi medikal, pratik. وأوكوا السقاء, mem zafer dan nou delo. Si ena kiksoz malprop pou tom ladan, si lapousier pou rant ladan, si ninport ki zafer pou rant ladan, li pa pou bon pou nou. أغلقوا الباب, ferm bann laport. Donk, nou pa bizin enimer bann rezon kifer nou bizin ferm laport. Li inportan pou ferm laport. Pou ninport ki kiksoz ki intri, ki indezirab rantre, ki li parmi bann zanimo, parmi bann bebet, ouswa parmi bann dimoun. E وأطفئوا السراج, ferm, savedir tegn bann lalimier, bann lalanp ki kapav fer enn insandi, alor sa, nou fini explike. Ena enn lot rezon, ghaib ki rant ladan. Hadis la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, فإن الشيطان لا يحل سقاء ولا يفتح بابا ولا يكشف إناء. Seytan, savedir bann djinn, bann demon ki tourn tourne, kouma nou kone, ena bann shayatin ki tourn tourne, zot rod enn plas pou manze, zot rod enn plas pou dormi, zot rod plas dan ou lakaz, zot rod plas dan ou manze, zot rod enn par ladan. Alor sa bann la, kan ou'nn fini kouver ou bann resipian, ou'nn kouver ou delo, ou'nn ferm seki bizin ferme, ou'nn ferm ou laport, li pa pou kapav rantre. Seytan kapav fer boukou zafer, li. Me selman kan ou'nn kouver enn resipian, li pa pou kapav ouver li. Mem ki kantite leze sa kouvertir la ete, li pa pou kapav ouver li. Kan ou'nn atas enn kiksoz, sipa enn dimoun ena diri dan bal, sipa kwa, li atas li bien, Seytan pa pou kapav ouver. Kan dimoun la inn ferm so laport, Seytan pa pou kapav ouver, pa pou kapav rantre. Kan li'nn ferm so lafnet osi, Seytan pa pou kapav rantre. Ena fwa nou gagn difikilte pou konpran. Petet li kapav pas par miray, me kan ou'nn ferme, li, li pa pou kapav ouver, li pa pou kapav rantre, parski li pena permision. Hadis kontigne, فإن لم يجد أحدكم إلا أن يعرض على إنائه عودا ويذكر اسم الله فليفعل. Mem si dimoun la, li pa kapav fer nanye apart pran enn bout dibwa, poz lor sa resipian la. Par exanp, enn dimoun ena enn seo, ouswa ena enn zafer la, ena delo ladan. Enn lexanp. Pena kouvertir. Alor ki li fer, li rod enn bout dibwa, li poz lor la. Enn bout dibwa ki kapav, sipa enn bout plywood, sipa kwa. Isi, inn mansionn oud. Oud, se dibwa. Enn zafer ki kapav kouver li, li kouver li. E enn zafer extrememan inportan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mansione isi. E nou trouv sa dan bann lezot ahadith ankor. Ki manier eski Seytan pa kapav ouver? Li dir, ويذكر اسم الله. E li fer, li pran nom Allah. E li pran nom Allah. Alor, mem si li kapav fer zis sa, li pran enn bout dibwa, li poz lor la, li pran nom Allah, li fer li. Pena kouvertir, pa fer nanye, met enn zafer lor la, pran nom Allah. Seytan pa pou kapav rantre, li pa pou kapav dekouver. Alor, mem si dimoun la kapav fer sa, li fer li. Donk, nou retourn lor bann prinsip la aster. Kan nou fer tousala, fer bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. Ouswa dan ninport ki fason, pran nom Allah. Mo ena kari dan mo resipian, mo kouver li, bismillah. Mem si mo pa pe pas lanwit, mem si enn ti mama mo pou servi, mo pa pou kapav ramas li aster la, mo pou servi taler, kouver li. Ou pa kone mous rant ladan, bebet rant ladan, lapousier tom ladan. Sa enn. Deziem, Seytan vinn rod so bout ladan. Kouver li, dir bismillah. Donn labitid. Fer li ou, montre sa madam lakaz, montre sa bann zanfan lakaz, ledikasion sa. Kouver li, dir bismillah. Ena enn resipian, ena delo, ou'nn servi li, pa kit li koumsa mem. Ferm li. Bismillah, ferm li. Enn boutey, ena delo ladan, ena zi, sipa ninport kwa ladan, ou'nn servi li, remet so bouson, ferm li, dir bismillah. Seytan pa pou kapav rantre. Mem si, kouma nou trouve isi, enn gro resipian ouswa enn ti resipian, pena kouvertir. Rod enn zafer, poz lor la. Bismillah. Seytan pena sime rantre ladan. Aster la, laport, lafnet, kouma nou kone hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou, Kan enn dimoun li pe rant dan so lakaz, li rantre, li dir Bismillah, li ferm so laport. Ouswa mem si li ankor andan, li dir Bismillah, li ferm so laport. Li pran nom Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. La hawla wa la quwwata illa billah. Sa seytan ki pou sipoze pe rantre la, la li pa rantre. Li dir, "Zordi nou pena plas pou pas lanwit zordi." Li pena permision pou rantre. Lafnet osi parey, ferme, dir Bismillah. Pa bliye dir Bismillah. E donk, pran nom Allah lor tou bann kiksoz, li anpes seytan rantre. E hadith kontigne, "Wa innal fuwaysiqata tudrimu ala ahlil bayti baytahum." Al-fuwaysiqa, se al-fa'ra, le ra, lasouri. E tadrimu vedir tuhriqu, vedir met enn insandi. Savedir, enn lera, li kapav okazionn enn insandi dan enn lakaz, mem dan enn lakaz kot ena dimoun. Enn lera kapav fer enn insandi. Ou'nn kit enn labouzi alime, enn lexanp, li vini, li desann labouzi la. Ouswa ena fwa lera la, limem li pran dife. So pwal li ase flamab, limem li pran dife, lerla li pran dife la, li amenn partou. Sa li propaz boukou bien, boukou plis ankor. Ouswa ena bann lezot fason ankor. E kouma nou bann oulama ansegn nou, ena fwa bann djinn pran form bann ti zanimo, pran form bann lera, tousala, vinn fer bann dega dan lakaz. Donk, prekosion nou bizin fer, ferm laport, ferm lafnet, dir Bismillah, kouver nou bann zafer, gard labitid, kouver nou bann zafer. Alor sa, li pou amenn barakat dan nou lakaz, anmemtan, li pou anpes nou gagn bann problem. Enn lot problem ankor ki mansione dan enn hadith, ki fer nou bizin kouver bann zafer. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li koz konsernan kan Allah avoy maladi lor later. Kouma li avoy sa? Li dir, "Fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha waba." Dan lane, ena enn lanwit kot Allah ladan li desann, li avoy al-waba. Waba vedir lepidemi. Enn maladi ki tou dimoun gagne la, li kontaziez, li fane partou. "La yamurru bi ina'in laysa alayhi ghita'un aw siqa'in laysa alayhi wika' illa nazala fihi min dhalika al-waba." Pena enn resipian lor lekel pena kouvertir, ouswa enn sa bann resipian delo ki pa'nn ferme, ki pa'nn atase la, exsepte ki enn parti sa maladi la desann ladan. Donk, dan lane, dizon Allah ena pou desann enn maladi, dan lanwit li desann sa. Dan lane, ena enn lanwit ki li desann. E si sa moman la, resipian pa'nn kouver, alor maladi la desann ladan. Ou konpran, selwi ki konsom ladan, li gagn maladi la. Sa, prinsip lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Petet apre, lasians pou vinn trouve ki, vwala, get, nou dekouver ki bann maladi desann dan sa fason la. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini ansegn nou sa. Akoz sa, kouver tou bann zafer. Enn lot prinsip ankor, e sa nou bizin rapel noumem toultan, kan nou fini manze, nou ramas bann zafer. Nou pa kit tou lamem. Ena dimoun, seki li fer, li kit tou lamem, li anpil tou lamem. Demin gramatin, nou gete. Sa li pa bon ditou, ditou, ditou. Nou bizin kone ki kan nou manze bann restan la, bann djinn vini vinn manz ladan la. E kouma mo'nn dir taler la dan hadith, kan nou ferm nou laport, nou dir Bismillah. Seytan la dir, "Ayo, zordi nou pena plas pou pas lanwit." Kan nou pe manze, nou dir Bismillah. Seytan la dir, "Pou zordi, nou pena manze pou manze zordi." Parski li pa pou gagn enn par ladan. Li bizin kontant li de res. Alor, seytan ki li fer, kan ou fini manze, seki ou kit la, restan la, li vini, li manz ladan. Alor, pa nek kit restan, kit lasiet fini manze koumsa, inn anpile la, inn ale. Premierman, li pe okazionn bebet, tou kalite bebet pou vini. Se sa ki fer bann parazit dan lakaz. Kan enn dimoun li netway so lakaz prop, alor parazit pa pou ena okenn rezon pou vinn la. Lera, lezar, ouswa bann lezot, pa pou ena okenn rezon pou vinn la, parski li prop. Me kan ena manze ki fane dan lakaz, partou, partou, pa'nn netwaye, lerla mem ou gagn bann bebet, ou gagn bann lezot kiksoz. Me pa zis bebet ki li atire, li atir djinn osi. Bann la vinn rod zot manze. Lerla ki arive, ena enn lefe lor barakat dan lakaz. Pou sa, nou bizin ena bann prinsip. Li pa kout boukou letan, me petet bann fami, bann mama, bann papa bizin reorganiz zot ansam avek bann lezot, e fode pa enn sel dimoun fer sa. Kone si tousala tom lor enn sel dimoun, zis mama bizin ale, al ramase, al netwaye, tousala, li vinn difisil. Tou dimoun ki'nn manze la, sakenn met enn lame, pena laont ladan. Okontrer, sounnat sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip sa. Sakenn met enn lame dan, ti mama fini fer travay la. Se enn proses ki bizin reinvante dan lakaz, bizin reorganize dan bann fami. Pa kit bann zafer koumsa mem. Met tou bann zafer prop. E ramas bann kiksoz, ramas bann bartann ki pa'nn servi, seki pa'nn manze ki'nn reste, kouver, si bizin met dan frizider, met dan frizider, ouswa si bizin atann li fre, me kouver li, pa les li koumsa mem. Tou sa bann prinsip la, li inportan pou ki nou kontign gagn barakat dan nou lakaz, nou gagn rahmat e nou eliminn bann kreatir indezirab parmi bann parazit, bann bebet, tousala, e sirtou bann djinn. E nou evit noumem gagn bann problem kan nou pou met an pratik sa hadith la, nou pou ferm bann bartann, nou pou ferm nou laport bien, e nou pou tegn bann kiksoz, bann lalimier, bann lalanp, bann laflam. E kouma mo'nn explike yer, tegn, par exanp, enn labouzi, li vinn dan sinkiem pozision parmi bann kiksoz ki fer pli boukou insandi dan lakaz. Parski azordi, bann zafer inn evolie. Bann kiksoz ki pa ti ena lepok Rasoul sallam, inn ena aster, donk ena enn lalis de boukou bann kiksoz ki bien kapav fer insandi avan enn labouzi. Alor, tousala, nou bizin gete sa hadith la, li'nn montre nou prinsip pou pran prekosion, parski enn mousalman, li bizin azir intelizaman, li prezerv so lintere, li prezerv lintere lezot, e li toultan pe rod Allah subhanahu wa ta'ala so faver dan so bann azisman. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion tousala, fer nou konpran, fer nou gagn seki nou apel bann life skills noumem, pou ki nou vinn itil pou noumem e pou bann lezot, e ki Allah subhanahu wa ta'ala kontign vers so rahmat lor nou, dan nou lakaz, dan nou delo, dan nou manze, dan nou bwar, dan nou lakwizinn, dan tou nou bann plas nou lakaz, ki li kontign vers so rahmat, so barakat lor nou, li prezerv nou de bann parazit, de bann kreatir ki kapav fer ditor, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou al-afiya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.